Oo, analı kızlı arayı düzeltmiştiniz. Sabah birbirinizi yiyordunuz oğlum, ne oldu? He? Hele de bakayım, ne oldu? Ne oldu gece? Ana, triplere bak. La ne oldu? İyi misiniz? Ne oldu? Allah. Ana, duman. Vallahi moralleri bozuk bunlar. Tabii pazartesi sendromu normal yani. Neyse. O kadar kavgadan sonra dip dibe oturun. Aferin.